Goबां Kokborokno hamjakmao duka manlayo bwkha sbaijak abo tamni bagwi dini khoroksa takhokni love story no chwng khwnawi nailainai bini story ni bisingtwi chwng saimanlainai kebono naithok nugwi hamjakna swkang tamo khlaithai klai himdikhe kok kolok sayakarwi o takhokni story no chwng khwnawi nailaisinai o takhokni mung wngkha Sagar Tripura bo Biloniao tongo omono bini life ni puila hamjakmani kothoma je hamjaknai rok jotono okokno saimano je puila hamjakma eba first time love khlaimani jotoni slai chini bwkhano tongthokri kugo tei tektobori kugo tamni hinba puila hamjakma wngkha puila hamjakma experience afro borok rok belai no serious ke hamjago tei bwkha baikha kebo belai no serious wnggo abo haino o takhokbo puila hamjakma ba belai no serious ke khoroksa bwrwi no hamjakha puila o takhok o bwrwi bai Facebook ni bisingtwi sinilayo puila borok friend haike text khlailayo haikeno borok twerk kok salaina chengo kok salaite kheno bwkha manlayo haikeno borok khoroknwi hamjaklaikha borok 2 months kok salaima ulo puila malainani kok rwlaikha salja birchandra monu hatiwo borok puila malailaikha bini bwrwi o takhokno afro t-shirt rok pairiwo aboni bagwi o takhok teibo bwkha tongthokjakha tei o salono puila o takhok bini hamjakma bwrwi bai malaimani aboni bagwi bo belai no bwkha tongthokjago kaham kheno borok o salo malai kifil laikha aboni ulo bo borokni hamjakma kaham no wngwi tongo haikeno 3 months borok kok salai tonglayo aboni ulo haino hai borok teisa malaina kok rilaikha monu hatiwo phil ni malai o takhok bini hamjakma bwrwi no bini nogo bo tubuwi bini nogrok phunukha sargo khe o takhok bini hamjakma bwrwi no teisa nogo tunwi rwifika haikeno kubui bwkha riwi 5 months wngkha o takhok belai kheno kaham khe hamjak tongo phiaba salsa belai no wanama singsa wngkha asomsa o takhok no bini hamjakma bwrwi hai hini sawo ang pregnant wngkha 2 months wngkha ang tabuk bo mens wngya i kok no khwnawi o takhok achomchakha tei belai kheno wanama hapkha tamni hwnkhe o takhok bini bwrwi bai thuma chamarok kwrwi kho haike o takhok bini hamjakma bwrwi no swingo ang nungbai mung sase wngjakya nungbai thuma chamarok si kwrwi kho abo bahai khe wngwi man abono twi borok kisa kok banglaikha haifano o takhok bwkhamani puila hamjakma ba bo nakarwi rikha tamni hinba o takhok thwiyasak hamjak thangnani swmairima rokno kubui naraknani muchungjago ulo o takhok bini hamjakma bwrwi no bithi rok pai marikha aboni 7 manni ulo salja bini hamjakma bwrwi o takhok no sawo anoni ni nogo talang yada o takhok hai hini saka do ulo thanglai ang ulo talangnai matu hinui phiaba o takhok yogliya bini hamjakma no kubui narakna bagwi bo bini hamjakma bwrwi ni kokno narakna muchungjakha hake bo waini waitham bini hamjakma bwrwi no bini nogo ma talangkha ulo twerk o takhok ni ama babu songte bwrwi ni buma phasongbo sawi manbaikha phia aboni ulo salja o takhok no bini hamjakma bwrwi achomsake hai hini sawo ani ama nungbai ano kainani muchungjagya okongno khnawi o takhok swingo tangwi haisa tamo wngkhaba matu o takhok okongno khnawi dukhu wngjakha afro bini hamjak bwrwi hai hini sapikha ani ama nungbai kaya hinphano ang nungbai no kaijaknai angno no simi no hamjago ang nungbai no thwiyasak hamjagwi thangnai abo haike swmai tangwi bini hamjakma bwrwi o takhok no kokrikha afro o takhok ni bwkha kisa kwchangma mankha haikeno borok hamjaklai no tongo aboni ulo salja o takhok no bini hamjak bwrwi buini number bai phone khlaiwi sawo ani dara chuak nungwi ani mobile bokhogwi paikha ang tabuk nungbai agini haike tei korok sawi manglakha haipano ang jora mankhe buini mobile bai no call rok khainai do hake aporni simi borok tei agini haike kokma salailiya jepro bini hamjak bwrwi bono call khlaio aporno kokma sawo abo haike no 1 month wngkha aporke bini hamjak bwrwi call rok khlailiya phia takhok bwkha tongwi manya wngwi salja bini hamjakma bwrwi ni bachwi no call khlaiwi saka bachwi matu nogo de tong matu bai kisa kok sarigra di bachwi bo bachwi saka matu nogo kwrwi hinui aboni ulo o takhok o bwrwi ni bini bagina sani aro call khlaikha afro bini bagina sa o takhok no saka nini bwrwi food festival o thangjakma ma hinui aboni ulo o takhok bini bwrwi ni baisong tei bini dol rok no call khlaikha phiaba jotono o takhok ni number no block khlaijak mang
aboni bagi o takhok belai no wana jakha ulokhe bini bwrui no o takhok no khogbai thang hai ni saka ang no hamjakliya ang nung bai kaijakliya ano pogui thangsidi nung khari sigonang chela nung hai chela bai ang tonggai manya tabuk ani chela ketal tongo abo haike no takhok bwkha swbaijaknani nangkha da Kokborok disclosure YouTube channel no teinai ang norok ni takhok eba kiching Andrew Deborma je borok no nung naithok nugo bono manna muchungo phia bo baima hamjak laikhang kino nini imang muk thang wngkha okogya jefru ke bono no promise khlaio ang no thuyajak hamjaknai ang no yakari thangya afro nung belai khe ta tongthokjak di tamo khe bono osungmung se khlaidi nini o promise busuk jorani bagui tamni hinba tabukni jorani promise rok jora bai baksano slaijagui thango aboni bagui no ke bono naithok kaham nukma bai phatja hamjakna tamu chungdi puila nung bini tongmung no se cherei naidi hake asuk no ngnai bayapsong norok kothoma no bahai wngjakha abo comment khlai sadi tei je ani channel no ketal wngui tongnai rok norok ani channel no subscribe khlai nadi norok joto no kaham kwrwngna tongdi hambai।